Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Иахьа ҳазлацәажәо алекциа иахьӡуп «Аԥсуаа ркультураҟны аҳаԥшьаҳәын хьӡыс измоу аартра, аркра иадҳәалоу ақьабз аҵас». Ҳәарас иаҭахузеи, аҳаԥшьа аартра ахаҭа дараӡа иҵаулоу акультура амоуп. Уи иара шьҭрала ижәытәӡатәиу аамҭахь ицо, ара ҳара ҳахцәажәараҟны лымкаала ҳазааҭгыло, ари акультура ишыҵаулоу, крышахыҵо, насгьы иазгәаҭатәуп ҳара иҭаҳҵаауа апроблема, ҳара иаҳзааигәоу, шьала-дала иаҳзааигәаз анаукаҟны ишьақәыргылоу, Азиа Маҷ ишьҭаз ацивилизациа ахаҭқәа, ахьеҭқәа ркультура ишазааигәоу. Иазгәаҭатәуп аԥсуа ҭҵаарадырраҟны макьана ари атема шышьҭарымхыц, аԥсуа ҭҵаарадырраҟны макьана ари атема инарҵаулан ишҭҵаам. Сара зыӡбахә сымоу, иара абри аҳаԥшьа аартра ахатә культура иаҿырԥшноуп сшахцәажәо. Избан акәзар, араҟа ҳара иаабоит, ахыҵхырҭақәа неиҽҳарбаауа, акультура қьабз аҵас иадҳәало, ҳара аԥсуаа жәытәан иахьагьы иныҟәаҳго, жәытәан уаҟа иқәынхоз ажәларқәа ишрымаз, уи аҵарауаа аӡәырҩы русумҭақәа рыҟны ибзиаӡаны иаарԥшуп. Ҳара ҳазлацәажәо атема аҭоурыхтә еиҿырԥшратә методологиа шьаҭас иаҭаноуп ҳшахцәажәо. Аҳаԥшьаҳәын ҳзышьҭоу аҳаԥшьақәа рацәоуп. Иҟоуп аԥсыжра иадҳәалоу аҳаԥшьа, иҟоуп аныҳәара иадҳәалоу аҳаԥшьа. Ҳара ҳазааҭгылоит аныҳәара иадҳәалоу аҳаԥшьа. Амшаԥы ҳаԥшьа ҳәа ҳзышьҭоу. Аҳаԥшьақәа рацәоуп, иҟоуп аныха ҳаԥшьа, иҟоуп ажьира ҳаԥшьа, ус хкқәа рацәоуп, аха ҳара абри амшаԥы ныҳәа иадҳәалоу аҳаԥшьа апроцесс шымҩаԥысуа, аартра шымҩаԥысуа, убри иахьа ҳалацәажәоуп. Дара аҳаԥшьақәа рхаҭақәа ртәы ҳҳәозар, ҳәарас иаҭахузеи, аҳаԥшьақәа ажәларқәа ирацәаҩны ирыман. Абри урысшәала иуҳәозар, кувшин, сосуд. Ирыман мрагылара ажәларқәа ирацәаӡаны, Мысраа ирыман, иаҳҳәап, аӡҩыбжьа шумерқәа ирыман, егьырҭ ажәларқәа ирыман. Иазгәаҭатәуп ари иара ахаҭа аҳаԥшьа ацәырҵра, аҳаԥшьаҟны рхы иадырхәо амаруга ацәырҵра. Аҵарауаҩ Антонова иазгәалҭахьан, ари ахәбатәи, абыжьбатәи зқьышықәса ҳиара ҟалаанӡа акультура ашьапы шакхьаз, ажәларқәа ишрымаз, ари аҩыза акультура, мрагылара ааигәа ишьҭаз, Азиа Маҷ ишьҭаз ажәларқәа ишныҟәаргоз. Уимоу, аԥсуаагьы ирыман дара рхатәы культура, избан акәзар, араҟа иҟоуп еиуеиԥшым, формалагьы еиуеиԥшым, ҵакылагьы еиуеиԥшым аҳаԥшьақәа, ԥаса ишысҳәаз еиԥш, аԥсыжырҭа ҳаԥшьа ыҟоуп, насгьы иҟоуп аныҳәарҭа ҳаԥшьа. Ҳара иҭаҳҵаауеит аныҳәара иадҳәалоу аҳаԥшьа. Раԥхьаӡа иргыланы аҳаԥшьа аԥсуаа рыбзазаратә культураҟны дараӡа аҭыԥ ӷәӷәа, аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Аԥсуаа рдоуҳатә культураҟны дараӡа аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылоит. Аԥсуаа, ҳәарас иаҭахузеи, аҳаԥшьақәа, аныха ҳаԥшьа ҳәа иашьҭан, ажьира ҳаԥшьа ҳәа иашьҭан, амшаԥы ҳаԥшьа ҳәа иашьҭан. Дараӡа интерес аҵоуп амшаԥы ҳаԥшьа. Ҳара хаҭала, сара сызлахәыз аекспедициа, кыр аԥсуа қыҭақәа рҿы аус ҳаухьеит. Ари акультура аҭҵаара аганахьала, иаҳҳәап, сара салахәын Бзыԥ, Аԥсны Бзыԥтәи ахәҭа, еиуеиԥшым ақыҭақәа рыҟны ари акультура аҭҵаара, амшаԥы ҳаԥшьа аныҳәа иадҳәалоу ақьабз аҵасқәа рҭаҩра. Уи хаҭала сара салахәын, исымоуп, иҳамоуп еиуеиԥшым аматериалқәа, аетнографиатә материалқәа, уи зыршаҳаҭуа. Раԥхьаӡа иргыланы иазгәаҭатәуп Аԥсны ишырацәоу, аҳаԥшьақәа рацәоуп, еиуеиԥшым аамҭақәа, еиуеиԥшым акультурақәа ирыҵаркуа аҳаԥшьақәа дараӡа ирацәоуп. Аҳаԥшьа анаҳҳәо, иаҳҳәароуп, аҳаԥшьа аҩоуп иҭарҭәоз. Аҩы ҭарҭәон, аҩҿа. Аԥсуаа ижәдыруеит, аӡахәа-ааӡара жәытәнатә аахыс ари акультура Аԥсны ииит, Аԥсны ишьақәгылеит. Аҵарауаа идырҵабыргхьеит, асовет мчра аныҟаз иаҳҳәап, абырзен заатәи аамҭа иаҵанакуа Аҟәа аԥшаҳәаҿы иԥшааз, Каҷыҷ ҳәа изышьҭоу ажь, нас ишьақәыргылан, уи Каҷыҷ ауп, уи жәытәнатә аахыс аԥсуаа ирыман, араҟа ишьақәгылеит иара аӡахәа культура. Иҟоуп аҵарауаа, ҳәарас иаҭахузеи, ӡәырҩы зыӡбахә сымоу ақырҭуа ҵарауаа роуп, иаҳҳәап, аӡахәа ааӡара араҟа Аԥсны ишьақәымгылаӡеит ҳәа зҳәо, эпицентр, урысшәала уҳәозар, очаг освоения культуры виноделия формируется в Грузии ҳәа ус изҳәо аҵарауаа ыҟоуп. Аха ҳара аԥсуаа иҳамоу аматериалтә культура, археологиа, афольклор, аетнологиа, абызшәатә материал ишьақәдыргылоит ари акультура ара Аԥсны ишышьақәгылаз, аӡахәа ааӡара Аԥсны ишиз, избан акәзар, ҳара ҳлексика даараӡа иҵаулоуп. Ажь, аӡахәа ааӡара, аҩыҟаҵара иадҳәалоу атерминологиа рацәоуп. Уажәы ҳара ҳазааҭгалоит аныҳәа ахаҭа ишымҩаԥысуаз, амшаԥы ҳаԥшьа шхдыртлоз. Уи даараӡа, ҳәарас иаҭахузеи, интерес аҵоуп. Раԥхьаӡа иргыланы иазгәаҭатәуп, амшаԥы ҳаԥшьа хдыртлон убыс еиԥш, апроцесс убыс имҩаԥысон. Иара ҳаԥшьа ахьыҟаз аҭыԥ ԥшьан, ус еиԥш уазнеир ҟалаӡомызт. Уи аламала иара ҳаԥшьа ахьыҵоу ааигәарагьы анеира аӡәгьы азин имаӡамызт, уи хкаан. Насгьы ҳаԥшьа ԥшьыма маҵәак ахы ныҵыҳәҳәо иҟазароуп ҳәа нырҳәоит аԥсуаа. Иара ҳаԥшьа ахаҭа, ну, аетнографиатә материалқәа иҳамоу излаҳаилдыркаауа ала, аԥсуа ҭаацәарақәа џьоукы, иаҳҳәап, иахдыртлоит асабша, иаҳҳәап, амҽыша мшаԥуп, џьоукы ихдыртлоит асабша, аҳаԥшьа, џьоукы ихдыртлоит амҽыша. Ну, еиуеиԥшым авариантқәа ыҟоуп араҟа, ҳәарас иаҭахузеи. Уи анаҩс ҳазааҭгылозар акәхап. Уажәы ҳара ҳазааҭгылароуп иара зегьы шымҩаԥысуаз. Раԥхьаӡа иргыланы аҳаԥшьа хзыртлоз аҭаацәара аԥшәыма иоуп, урысшәала уҳәозар, жрец, аныҳәаҩ, аҭаацәаратә ныҳәаҩ. Уи ашьыжь, амра аҵла ашәара ианнеилак, ҳәарас иаҭахузеи, иҽазыҟаиҵоит, ихы ирыцқьоит, ихаҿы ирыцқьоит. Уи ада аныҳәарахь анеира азин имаӡам. Убыс ауп иара ашьтәагьы дшызнеиуа. Дараӡа акраҵанакуеит амшаԥныҳәа аҟны ашьтәа. Шьтәас иршьуаз аџьмоуп. Уи жәытәнатә аахыс ижәдыруеит, аԥсуаа ркультура аҟны аџьма аҭыԥ ду ааннакылон. Убри аҟнытә аџьма ршьоит амшаԥы ҳаԥшьа аныхдыртлогь. Аха абраагьы иазгәаҭатәуп, убри ашьтәа ишашьҭалоз, ишырԥшаауаз, ишааргоз. Хымш шагаз ауп ашьтәа шааргоз, избан акәзар, убри ашьтәа аҩны иаҵаԥхьар акәын, ус ирҳәон аԥсуаа, аҩны иаҵаԥхьоит ҳәа. Избан акәзар, абри иҟоу, аҩны иамоу, иаҳҳәап, цәгьарак акрыҟазар, уи иара иаднакылон, иара иагон, уи анаҩсоуп аҭаацәара хагыла зызуаз аԥшәма, аџьма, культовая чистота ҳәа изышьҭаз, урысшәала иуҳәозар, аџьма анирыцқьоз, уи зегьы ахыҵуан, уи зегьы аџьма ннажьуан, абри аенергетика ицқьам ҳәа ҳзышьҭоу. Раԥхьаӡа, ишысҳәаз еиԥш, аџьма ааргон ԥшьымш, хымш шагаз аҩны иаҵаԥхьон. Аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ, аетнолог Валери Бигәаа ишазгәеиҭо ала, ашьтәа аҩны иакәдыршон. Ҳазшаз идырбон ашьтәа, ашьтәа мазеиуп. Насгьы араҟа иазгәаҭатәуп, урысшәала уҳәозар, критерий жертвенного животного. Уигьы даараӡа акраҵанакуеит аԥсуаа ркультура аҟны, избан акәзар, аԥштәы шкәакәазароуп, аиқәаҵәа аламзароуп, насгьы џьара гәнаҳак амамзароуп, шықәсык иахыҵуаз уароуп, шықәсык. Уи ус иҟазароуп, избан акәзар, ус иҟамзар, аџьма ашьра азин ыҟаӡам. Ҳәарас иаҭахузеи, уи ашьтәагьы имаҷымкәа ақьабз, аҵас ақьабзқәа адҳәалоуп. Раԥхьаӡа иргыланы иара аԥшәма ашьтәа ирыцқьароуп. Ишԥаирыцқьоз ашьтәа? Араҟа ихы иирхәоит аӡы. Ижәдыруеит, аԥсуа культура аҟны аӡы аҭыԥ иааннакыло, насгьы аӡы аԥсуаа ркультура аҟны адагьы егьырҭ ажәларқәа егьырҭ амилаҭқәа рыҟны аӡаҭыԥ ӷәӷәа ааннакылоит. Ауаҩы ихыҵхырҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, раԥхьаӡа акәны ацивилизациа ахьышьақәгылаз аӡахықә аҿоуп. Убри аҟынтә аӡы ари аҽрыцқьара иадҳәалоуп, аӡы амч амоуп, ауаҩы ицқьам енергетика ихнахуеит ҳәа иԥхьаӡоуп аԥсуаа рдоуҳатә культура аҟны. Убри аҟнытә аԥшәма аџьма ааган мрагылара дыԥшуеит, армара инапала аџьма атәыҩа кны аныҳәара далагоит. Данныҳәалак ашьҭахьоуп арԥыс аныгала аӡы изааигоит, аџьма иӡәӡәоит, аха убри аџьма аниӡәӡәо, убраагьы иҟоуп иара азнеишьа, раԥхьаӡа иргыланы ахаҿоуп ииӡәӡәо. Нас диасуеит аԥхьатәи ашьапқәа рахь. Армарала далагоит, арӷьарахь диасуеит, нас диасуеит ашьҭахьтәи ашьапқәа рахь, ашьҭахьтәи армаратәи ашьапы, анаҩс ашьҭахьтәи арӷьаратәи ашьапы. Убас ала, аџьма ашьтәа иазыҟаҵоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, иушьырц ауеит. Нас амра ажәҩан агәҭахьы инеиаанӡоуп ашьтәа аныршьоз. Ишахәҭоу еиԥш, ашьтәа шьҭарҵоит. Изшьогьы, ҳәарас иаҭахузеи, иара аԥшәма иоуп, аҭаацәара реиҳабы, уи ашьтәа аныршьогь иара ашьтәахы мрагылара иԥшуазароуп. Ахы анхиҵәалак ашьҭахь арԥыс изааигоит амца иаҵхны, алҩа зхылҿиаауа мҽхәҷык. Уигьы дараӡа акраҵанакуеит, избан акәзар, егьырҭ ажәларқәа ирымоуп, иаҳҳәап, ахьыҭқәагьы ирыман уи аҩыза акультура, уи ара сара анаҩс саналацәажәо ишәасҳәоит, уаҟагьы ишрымаз ари аҩыза апроцесс. Аха иазгәаҭатәуп аԥсуаа рыҟны ари зыдҳәалоу раԥхьаӡа иргыланы ашьтәа ихаахоит, агьама бзиахоит. Усоуп аԥсуаа ишырыԥхьаӡо. Жәытәангьы ус ирыԥхьаӡон, иахьагьы ус ирыԥхьаӡоит. Иаҳҳәап, Кавказ ҳаишьаратә жәларқәа адыгаа рыҟны, аҟабардақәа рыҟны убыс еиԥш ирыԥхьаӡо амца, ари иара абри ашьтәа иаднакылаз ицқьам аенергетика хнахуеит, иарыцқьоит ҳәа. Иазгәаҭатәуп иара ашьтәагьы ахаҭа, Тейлор ишазгәеиҭоз ала, ари цҳауп, анцәеи, анцәахәқәеи ажәлари рыбжьара, иныҳәоу ибжьара ари цҳауп, цҳас ирыбжьоуп абри ашьтәа, аимадара рыбжьанаҵоит. Иара убыс аҭаацәара иахагылоу аԥшәма иныҳәоу, иаргьы аҵарауаҩ Бигәаа ишазгәеиҭо ала, иара ҳара ҳхыҵхырҭақәа, ҳаетнографиатә материал ишаҳәо ала, иаргьы цҳас дрыбжьоуп, анцәахәқәеи иара иҭаацәареи рыбжьара аимадара рыбжьеиҵоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ишысҳәаз еиԥш, ашьтәа анымазеихалак, ашьтәа ршьуеит, ацәа хырхуеит, нас ииасуеит ашьтәа ажәра ахь. Араагьы иазгәаҭатәуп даҽа ҷыдарак. Ҳара ҳаетнографиатә материалқәа излаҳаилдыркаауа ала, амца ашьтәа иахьыржәо амца еиқәызҵо аԥшәма иоуп. Даҽаӡәы азин имаӡам амца аиқәҵара. Аԥҳәыс уахь днеиӡом, инеиуа аԥшәма иоуп, аҭаацәара ахагыла иоуп, насгьы иеиуеиԥшым маругақәа, иеиуеиԥшым амца злеиқәырҵо, рхы иадырхәо, уаҟа ухы иаурхәар ҟалаӡом. Насгьы иара амҿы, арасамҿоуп амца злеиқәырҵо, ус ҳара ҳаетнографиатә материалқәа излаҳарҳәо ала, ҳара ианҭаҳҵаауаз аԥсуа қыҭақәа рҿы, ҳаинформантцәа ҳазҿцәажәоз, зҿахәы змаҳхоз усоуп иҳарҳәаз. Уи анажәлакгьы ашьҭахь, уашьҭа, ҳәарас иаҭахузеи, аҭаацәара аныҳәа иалагоит. Амра ажәҩан агәҭахьы ианнеилак, аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, иара абри аныҳәа ахаҭа апроцесс ахь ииасуеит. Убраагьы иазгәаҭатәуп ишԥамҩаԥысуа, уигьы аинтерес аҵоуп. Аҳаԥшьа ахьыҵоу азааигәара идыргылоит астол ашәынкьаҭ. Уажәы ижәдыруеит, ари акультура атрансформациа ахҟьаны ашәынкьаҭқәа лассы-лассы иааԥылаӡом, аха Шьалуа Инал-иԥа иазгәеиҭоит, Џьанашьиа иазгәеиҭоит, рхы иадырхәоз ашәынкьаҭ ауп, иара иахьагьы иҟоуп аԥсуа ҭаацәарақәа ӡәырҩы ашәынкьаҭ ҟазҵо, насгьы ашәынкьаҭ ҩ-еихагылак змоу, ари интересс амоуп, иаҳҳәап, Леиаа рҿы, Шьалуа Инал-иԥа иазгәеиҭахьан ҩ-еихагылак змоу ашәынкьаҭ ҟарҵо. Ашәынкьаҭ ҟаҵаны убра ижәыз акәац ықәдыргылоит, аха раԥхьаӡа иазгәаҭатәу аныҳәара иадҳәало аелементқәа иуҳәозар, агәи агәаҵәеи ауп. Иара убраагьы иазгәаҭатәуп, ашьтәажьы ахьышьҭарҵуаз, агәы агәаҵәа ахьықәырҵуаз, уигь иара хатә ҷыдарақәак аман, ус ишабалакгьы иқәуҵар ауӡомызт. Иаҳҳәап, агәы ахьықәыз ашәынкьаҭ агәҭоуп. Армарала иқәырҵон арыԥҳа. Арӷьарала иқәырҵон акәакәар. Уи ари агәы ахьыҟаз, агәы ахьықәыз, азааигәара иқәырҵон, аԥсуаа жәытәнатә иҟарҵон, иахьагьы иҟазҵо ыҟоуп, значит, ачашә, мучной хачапур ҳәа изышьҭоу, уи рхы иадырхәон. Нас уи анаҩс са сахцәажәоит, зегьы рхы ишадмырхәо, ирацәоуп аԥсуа ҭаацәарақәа рыҟны уи ушьҭа иҟазамҵо, уи анаҩс ҳалацәажәо. Убри зегьы анымазеихалак, аҭаацәара неины аныҳәарахь инеиуеит, аныҳәара иалагоит. Аԥшәма, ҳәарас иаҭахузеи, иҭаацәара иваргылан, иԥацәа ниваргылан аныҳәара далагоит. Дзыҵаныҳәо ҳазшаз Анцәа иоуп, аха абраагьы даҽа еиԥшымзаарак азгәаҭатәуп. Аԥсуа ҵарауаа, ӡәырҩы русумҭақәа рыҟны, иаҳҳәап, Валери Бигәаа ишазгәеиҭо ала, аныҳәаҩ ҳазшаз Анцәа ихьоуп ааԥхьара ахьыҟаиҵо. Даҽа џьоукы, иаҳҳәап, иныҳәоит анан лыхьӡала. Нан лкульт, ижәдыруеит, аԥсуа пантеон аҟны ишьақәгыланы иҟоуп. Нан аҭыԥ ӷәӷәа аанылкылон, уи адгьылықәаарыхра, амарымажра дадҳәалоуп. Уи лыхьӡала иныҳәо ыҟоуп, Шалуа Инал-иԥа аҵарауаҩ ду, аетнолог иазгәеиҭахьан, иаҳҳәап, Шьаҟрылаа рныҳәарҭаҟны нан рхы иахадырхәо, уимоу, Аҷандараагьы иҟоуп нан лыхьӡ ҳәаны иахьныҳәо, аха ҳара иҭаҳҵааз аматериалқәа рыла аиҳараӡакгьы аныҳәарақәа зыдҳәалоу ҳазшаз Анцәа иоуп. Аԥшәма ҳазшаз Анцәа ихь ааԥхьара ҟаиҵоит, аҭаацәара амарымажра ҟаларц, еиқәирхарц, дара иларҵаз, изықәаарыхаз адгьыл зегь бзиан раԥхьаҟа ирԥыларц. Ара атекстқәа сымоуп, уажә уи зегь аҳәара сахцәажәом. Анаҩс ииасуеит иара аҳаԥшьа ахаҭа ахыртлара ахь, аҳаԥшьа хдыртлоит. Ихзыртло аԥшәма иоуп, аҭаацәара ахагыла иоуп, иныҳәаз иоуп. Иара ихиртлоит, раԥхьаӡа инахиртлакгьы, ачаҟәа ихы иархәан, аҵәца иҭеиҭоит аҩы. Даҽазныкгьы аныҳәара далагоит. Даҽазныкгьы дныҳәоит, иазгәаҭатәуп. Еиҭа ҳазшаз иахь аҳәара ҟаиҵоит. Уи анаҩсоуп, иара ишьҭахь игылоу иҭаацәара рахь даахьаҳәны, ашьтәа агәи агәаҵәеи агьама дирбоит. Агәи агәаҵәеи агьама рбоит. Уигьы уаҟагьы иазгәаҭатәуп еиҳабы еиҳабыла. Еиҳабы еиҳабылоуп агьама шырбо. Абри иерархиа ҳәа акы ыҟами? Ақәра дараӡа аҭыԥ ӷәӷәа, аҭыԥ ҷыда ааннакылоит аԥсуаа ркультураҟны, убри аҟнытә уи дара агьама рбоит. Нас агьама анырбалакгьы, ари инапаҟны иҟоу аҩы рхы иаақәыргьежьны хынтә убри апроцедура ҟаиҵоит, нас агьама ибоит хәыҷӡак, нас ауп ианкеиҭәо. Убыс ауп ацәымза, иара инап иаку, армарала иику ацәымзагь рхы инакәиршуеит. Убри ацәымза, рхы иакәиршуа ацәымза иара аҳаԥшьа инаганы ахы иахиргылоит, убраҟа игылазароуп иара ахаҭа ицәаанӡа. Анаҩс, аныҳәара ашьҭахь аҭаацәара неиуеит аҩныҟа. Уа нас аԥшәма ԥҳәыс лара учысхәа ҟалҵоит, ари дара аҭаацәара, дара рыҩныҵҟа рыдгьыл аҟны ироуа, иаҳҳәап, аԥсабара ирынаҭо, шәырс иҟоума, мамзаргьы раԥхьаӡа иргылан иазгәаҭатәуп, хадара амоуп, хадара злоу абысҭоуп. Аԥшәма ԥҳәыс иҟалҵо, ахаҵа абысҭа иур ҟалаӡом, аԥҳәыс лоуп абысҭа зуа. Ианнеилакгьы, уаҟагьы аҭаацәара иааилатәаны аныҳәара иалагоит. Араҟагьы иазгәаҭатәуп, хадара злоу аԥшәма иоуп. Аԥшәма иоуп аишәа ахаҿы итәоу, аԥшәма иоуп уаагьы иныҳәо, армарала ахацәа тәоуп, арӷьарала аҳәса тәоуп. Ус ала ари ҳазлацәажәаз аныҳәа хыркәшахоит. Аха ҳара, сара ԥаса саналагоз иазгәасҭеит, ҳара еиҿҳарԥшуеит, еиҿҳарбаауеит ахыҵхырҭақәа. Ари аҩыза акультура змаз ажәларқәа ыҟан сҳәеит, аԥхьанатә саналагоз. Урҭ Азиа Маҷ, Хатаа, Хетаа ҳәа ҳзышьҭоу роуп. Ишԥаҟаз ари аныҳәара уаҟа, ишԥахдыртәоз дара аҳаԥшьа? Ҳәарас иаҭахузеи, уигьы даараӡа аинтерес ду аҵоуп. Раԥхьаӡа иргыланы аҵарауаҩ ду Владислав Григори-иԥа Арӡынба ахет ҭҵааҩы иазгәеиҭахьан аҳаԥшьа аркреи артреи акультура ахетқәа ишрымоу, иҟоуп ирацәаны ахыҵхырҭақәа уи атәы зҳәо. Иаҳҳәап, Владислав иусумҭаҟны, ахетқәа рыбзазара иадҳәалоу иҩымҭаҟны дазааҭгылоит аныҳәа Антахшума ҳәа иҟоу. Антахшума аныҳәа дууп, уи еиуеиԥшым аетапқәа рыла ишьақәгылоуп. Ҳара интересс иҳамоу актәи агәыԥ ауп, ахыҵхырҭақәа ҩ-гәыԥкны иҟоуп, иҟоуп актәи агәыԥ, иҟоуп аҩбатәи агәыԥ. Ҳара еиҳараӡак ихырҩаа ззаҳуа актәи агәыԥ ауп ахыҵхырҭақәа, избан акәзар, абарҭ ахыҵхырҭақәа рыҟноуп ҳара интересс иҳамоу аныҳәа ахьааԥшоу. Убраҟа ибзианы иҩуп иара шымҩаԥысуа. Иҟоуп ақалақь Уриста ҳәа, ари хаҭ қалақьуп. Ари ақалақь аҟны ааԥынра, ауаҩы ааԥынра данҭалоз, аҳаԥшьа хиртлон, аныҳәа ҟаиҵон, иҭарҭәоз аҩоуп, ицқьаз аҩоуп иҭарҭәоз. Иара аҳаԥшьа убыс ауп ишымҩаԥысуаз, аныҳәаҩ, ԥаса зыӡбахә ҳамаз аныҳәаҩ ихаҭа, уаҟагь ибзиан иҩуп Владислав Григори-иԥа иҩымҭаҟны аныҳәаҩ иҽирыцқьон, аныҳәаҩ иишьуаз ашьтәа ус адиулон, иишьуаз аџьмоуп, ишкәакәазароуп иара аџьма ахаҭагьы, убыс иҟан ахатә культураҿгьы. Иаҳҳәап, аныҳәара днеиаанӡа уаҟа, ишысҳәаз еиԥш, ихы иаирхәон аӡи амци, абарҭ ҩ-елементк, аԥсабара елементқәа, уаҟагь ахыҵхырҭа иаҳәоит рхы ишадырхәоз. Иаҳҳәап, ашьтәа аныршьлакгьы амца наргон, инаргон аӡы, ашьтәа ӡәӡәатәын, ашьтәа рыцқьатәын. Анаҩс, ашьтәа аныршьлакгьы иара аныҳәара шымҩаԥысуаз, уаагьы иныҳәоз аҭаацәара аԥшәма иоуп. Аныҳәараҟны иҟаз раԥхьаӡа иргыланы ахацәа роуп. Иара иашьцәа ыҟазароуп, ихәыҷқәа ыҟазароуп, иҷкәынцәа имазар ҳәарас иҟазароуп. Данныҳәалакгьы ашьҭахь, иара даҽа ҷыдарак абраҟа иазгәасҭар сҭахуп, абри текстологический анализ ҳәа ҳзышьҭоу иҳаилнаркаауеит анаҩстәи. Ҳара аԥсуа материал иҭаҳҵааз, ҳазгәылаԥшылаз, излаҳәо ала, раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳазшаз Анцәа уара ҳауп ишиаҳҳәо. Шәара ҳәа акәӡам ишаҳҳәо, уара ҳауп. Иара иҳамоу атекстқәа, аныҳәа текстқәа, Валери Бигәаа иҭеиҩқәаз роума, Шалуа Инал-иԥа иҭеиҩқәаз роума, иара егьысгьы ҳара хаҭала аекспедициа анҳамаз иҭаҳаҩыз аума, иныҳәоу, ҳазшаз иахьа ааԥхьара аныҟаиҵо уара ҳауп ишиеиҳәо, убысҵәҟьоуп ишыҟаз ахатә хет культураҟынгьы, уаҟа иҟоу аҵас ақьабз излаҳанаҳәо ала, иара ахыҵхырҭақәа излаҳаилдыркаауа ала, уара, шәара ҳәа акәӡамызт ишырҳәоз, уара ҳәа акәын ишырҳәоз, уара ҳәа зырҳәоз Ҭару иоуп, Ҭару функциала ҳара ҳазшаз анцәахәы дизааигәоуп. Ну, иаҳԥхьаӡоит ҳара ҳпантеон хадара зиуан афы ҳәа, адыд анцәахәы функциала иара дизааигәоуп. Убраҟагь иара ихь ааԥхьара ҟаиҵоит, иара ихьӡ алоуп дышныҳәо, уигьы акраҵанакуеит, ус баша еиқәымшәазар ҟалоит, ари иаҳәо культурала ҳара ҳшеизааигәоуп, ҳәарас иаҭахузеи. Анаҩс, аныҳәара ашьҭахь, ишазгәасҭаз еиԥш, Владислав Арӡынба иҩымҭаҟны иҳәоит, ҭаацәарала иаԥылоит. Ҭаацәарала иаԥылоит, уаҟагь иныҳәо аԥшәма иоуп, аԥшәма иоуп азин змоу аҵәца акра. Анаҩс даҽа ҷыдаракгьы азгәаҭатәуп. Аҳаԥшьа аркра. Аҳаԥшьа шԥадыркуаз? Раԥхьаӡа иргыланы аҳаԥшьа иҭарҭәоз аҩы цқьоуп. Ашьақар змам аҩы, аҩы ҟаԥшь. Уи аԥсуаа ҳҿы ижәдыруеит, ус иҟан, иаҳҳәап, Азиа Маҷгьы. аҩыцқьоуп аҳаԥшьа иҭарҭәоз. Убраагьы иазгәаҭатәуп, аԥсуаа аҳаԥшьа андыркуаз, иныҳәан акәын ишдыркуаз. Ҩынтә дныҳәар акәын, иаҳҳәап, ажь анеидыркылалак дныҳәон, нас аҩы аныҟарҵалакгьы иныҳәон, уимоу аҩы, аҳаԥшьа аҩы анҭарҭәоз, убраагьы дныҳәар акәын, анаҩс аҳаԥшьа иркыр акәын. Иазгәаҭатәуп Азиа маҷгьы ахаҭқәа ркультураҿы убыс ишыҟаз, иаҳҳәап, Уриста ахыҵхырҭақәа изларҳәо ала, аҳаԥшьа анадыркуаз, аҳаԥшьа азыркуаз аԥшәма ҩынтә дныҳәон. Ҩынтә дныҳәон аҩы аныҟаиҵозгьы, иаҳҳәап, аҩы аҳаԥшьа ианҭеиҭозгьы. Ари ҳара иҳанаҳәо доуҳала, культурала ҳареи Азиа маҷ иқәынхоз ажәларқәеи ҳшеизааигәоу, ҳара иҳамоу ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа дараӡа еизааигәоуп. Уи иҵегь инҭырҟәцааны иҭҵаатәуп, ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп иҵегь иҭҵаам аматериалқәа. Скажите, пожалуйста, а вот обряд открывания жертвенного кувшина в Абхазии происходил одинаково или в разных районах Абхазии он происходил по-разному? Спасибо за вопрос. Я уже сказал, что мы, собственно, занимались сбором полевого материала в составе экспедиции, не только в составе экспедиции, да и вообще я работал в ряде абхазских сёл Бзыбской Абхазии, Восточной Абхазии. Конечно, этот обряд, он, наверное, ну, всё-таки общеабхазский обряд, да, общеабхазская, так сказать, общеабхазский праздник. Но есть некоторые локации, есть варианты локальные. Вот, например, в Бзыбской Абхазии. То есть сам процесс открытия ритуального кувшина проходит далеко не одинаково. Допустим, открытие кувшина в Дурипшах, вот открытие ритуального кувшина в Лыхнах. Я уже сказал, что некоторые семьи открывают кувшин в субботу, в субботний день, потому что вот воскресенье у нас, допустим, непосредственно Пасха, вот, открытие кувшина осуществляется в субботу. Это одна сторона. Вторая сторона, некоторые семьи открывают кувшин непосредственно в день празднования Пасхи, то есть воскресенье. А другие семьи открывают его спустя неделю, то есть на следующую субботу или следующее воскресенье. Ну, в силу определённых обстоятельств. Там есть, как, допустим, если в случае каких-то там траурных, да, ну, всякое бывает в обществе, вот, событий, кувшин в день Пасхи не может быть открыт. Поэтому локальных вариантов очень много. Я даже вам приведу атрибутику, это очень важно. Вот мы говорим ажьра ҳаратәҵәы, заострённая палка, да, на неё нанизывают печень, сердце, вот, кстати, видно на экране. Многие семьи, кстати, его не предпочитают. Вот я, например, работал в некоторых абхазских семьях, где его нет. Там главным является всё-таки стакан вина и непосредственно свеча. А в других семьях отсутствие стакана вина, а главным является ажьра ҳаратәҵәы. То есть это в процессе моления. Вот тут есть такая разница. Другое дело, есть расхождение по ритуальному меню, потому что некоторые семьи предпочитают 12 акәакәаров, другие предпочитают семь в честь семь святилищ, другие предпочитают 24 акәакәар. То есть такие различия тоже есть, они имеют место быть, ну, как, например, в Восточной Абхазии, в Западной Абхазии. Другое дело, вот закапывание самого вот этого ритуального кувшина. Здесь тоже я хотел бы отметить, почему, потому что, вы знаете, не во всех семьях всё-таки фиксируется вот этот обрядовый кувшин. Есть, например, кувшины, которые локализуются непосредственно в помещении, да, вино хранится в бочках, оно предназначено для Пасхи, но хранится в бочках. Да, другие семьи, как я уже сказал, имеют непосредственно вот закопанный ритуальный кувшин. Ну, также отличия есть и в жертвоприношении, да и вообще сам процесс очень расходится вообще и как в Восточной Абхазии, и в Бзыбской Абхазии. Вот даже на примере села Лыхны жертвоприношение во всех семьях приносится, ну, по-разному. Там свои коннотации, то есть их очень много. Фарид, иҭабуп ҳәа уасҳәоит, абас инарҭбаан атема ахьааурԥшыз, абас еиԥш иҟоу зҵаара сымоуп. Ҳарҭ аԥсуаа иҟоуп жәытәыла шьҭрала аҭаацәарақәа измоу аҳаԥшьа, нас аныҳәара мҩаԥыргоит уи иахәҭоу, аха иҟоуп ус амшаԥныҳәа мҩаԥызго. Абас еиԥш аиԥшымзаарақәа зыҟалеи угәаанагарала? Уи акы, иҩбахаз, иаҳҳәап, Анцәа абзиара идикылааит, иныҳәоу аҭаацәа аиҳабы акы ихьыр, абри аҳаԥшьа сара исаҳахьеит адуцәа рҟынтә иҿарҳәон ҳәа. Абри аҳаԥшьа аҿаҳәара иазкны уара џьаракыр ухы алоурхәхьама, џьара иубахьама ишымҩаԥырго? Ҭабуп. Ҭабуп азҵаара азыҳәан, раԥхьатәи азҵаарала салагоит. Ну, раԥхьаӡа иргыланы аныҳәаҩ аԥсуаа ҳаԥшьа шрымам, измоу ыҟоуп, измам ыҟоуп, ари амшаԥы ҳаԥшьа. Изахҟьеи уи? Ну, иара аҳаԥшьа ахаҭа, ҳәарас иаҭахузеи, ԥаса ишысҳәаз еиԥш, дараӡа иҵаулоуп аҭоурых, адацқәа ҵаулоуп. Ари аԥсуаа жәытәнатә аахыс иааргоит, аҭоурых аамҭақәа ирылган иаагоуп ари акультура. Ари усшәа ҳара инҳалаҳан иаҳмоуит ари акультура, ари ҳара иныҟәаҳгон. Иаҳҳәап, хаҭала ҳара, сара аҳаԥшьа сымам, аха уи иаанагаӡом аҳаԥшьа змам ари амшаԥы иазку ныҳәаҩы имам ҳәа. Ҳаԥшьа иазку аҩы ыҟоуп, аха араҟа иазгәаҭатәуп, уи иара ҳаԥшьа аҵаҵан имамзаргьы, ахыбра иҩны, ихыбра аҵаҟа, иаҳҳәап, иҩцарҭа ахьыҟоу, хазны ауалыр, иҟалап уи 10 литрак акозар, иҟалап уи 20, 30, иҟалап еиҳазар, уи иара аԥшәма ишиҭахоуп, убраҟа амшаԥы иазкны аҩы имоуп. Ишахәҭоу еиԥш, ари аҳаԥшьа нахдыртло амш аҽнеиԥш, днеины иуалыр нахыртны, иҩы нҭаҭәаны дныҳәоит. Аха уи иаанагаӡом, иаҳҳәап, ус иҟоуп агәаанагара, ҵарауаақәак ирҳәоит, иаҳҳәап, Бгажноков ҳәа дыҟоуп, аҵарауаҩ, ижәдыруа. Ус иҳәоит, аҳаԥшьа ааит Азиа Маҷантәи. Раԥхьаӡа акәны аҳаԥшьа аматериалтә культура излаҳәо ала, аамҭала, қәрала иаҳа ижәытәӡатәиу аҳаԥшьақәа ауп ихьԥшаау ҳәа иҳәо. Уимоу, ус иҳәоит иара, аҳаԥшьа змоу аԥсуаа уаантәи арахь иаазшәа, ус еиԥш зҳәо ыҟоуп, Кавказ Нхыҵтәи аҵарауаа. Аха уи ҳара ҳақәшаҳаҭӡам, избан акәзар, ҳара ҳлексика иамоуп атерминологиа, иҭбаауп атерминологиа ҳаԥшьа иадҳәалоу. Уимоу, иара аҳаԥшьақәагьы хьышьақәгылаз, иахьыҟарҵоз, иара абри ахаҭа Аԥсны ароуп иахьыҟарҵоз. Иаҳҳәап, Ҵабал акультура иатәыз рацәоуп, заатәи антика аамҭа иатәыз аҳаԥшьақәа рацәоуп, ихьшәоу антикатәи аамҭа иатәыз аҳаԥшьақәа ыҟоуп, абжьаратәи шәышықәса иатәу аҳаԥшьақәа рацәоуп. Уи иаҳәо, иара ахаҭа акультура ахьышьақәгылаз Аԥсноуп, аԥсуаа иртәуп ари акультура. Иара аҳаԥшьа аартра, аркреи аҵаҵареи ари ҳара иаҳтәуп, ҳара иҳадҳамкылаӡеит, ҳара иаҳтәу акультуроуп, ҳара зқьышықәсала ҳажәлар иныҟәарго иахьагьы иацныҟәеит. Аҩбатәи азҵаара сҳәоит. Араҟа иҟоуп аҭаацәарақәа џьоукы абри аҳаԥшьа зызныҟәамго, изызныҟәамго узысҳәо, аԥшәма идунеи аниԥсахлак, иаҳҳәап, аԥшәма ишьҭахь даныҟамлалак, аԥшәма ицаазго ари аныҳәара аҳаԥшьа ҿарҳәоит, аҳаԥшьа афункциақәа аанкылахоит ҳәа сара сақәшәахьеит, ус иҟоу аҭаацәарақәа аӡәык-ҩыџьак ыҟоуп. Ус ианыҟало, ҳәарас иаҭахузеи, иҟоуп игәыгәҭыжьны иаанзыжьуа аҳаԥшьа аркны, иаҳҳәап, уаҩы дахьнымхо, аҩны қьанҭажә аҟны аҳаԥшьа аҵоуп, уаҟа уаҩ дыҟаӡам, ус инхоит, аха иаҳҳәап, даҽа ҭаацәарақәак рыҟны аԥшәма идунеи иԥсахит, аԥа димам, иԥҳацәа ҩынра иҟоуп, уи аҳаԥшьа инхоит, ус инхоит, аха ус ааныжьра ҟалаӡом, иҵасым ҳәа ирыԥхьаӡоит аԥсуаа, избан акәзар аҳаԥшьа шәиоуп, аҳаԥшьа рныԥшуеит раԥхьаҟа, уимоу иара амч рзицәахар алшоит. Иҟарҵо убри ауп, амшаԥы аҽны, ҽнак шагу аныҳәаҩ даарго. Ижәдыруеит, раион цыԥхьаӡа дыҟоуп, аныҳәаҩ ҳамоуп. Аныҳәаҩ дааганы, ишахәҭоу аныҳәара ҟаҵаны, аҳаԥшьа ыҵхны, иара иныха ахьыҟоу уахь иарҭоит. Ус мацарала аҳаԥшьа акультура араҟа уи агәараҭаҟны аҽааннакылоит. Ну, уи аформақәа, азнеишьақәа рацәоуп. Иаҳҳәап, еиуеиԥшым, ԥаса ишысҳәаз еиԥш, аҭаацәарақәа рыҟны уи шыҟарҵо, сара хаҭала уи апроцесс ҭазмыҩӡацт. Ҭаацәарак аҿоуп ихьҭазыҩхьоу, аха иҟоуп егьысгьы аҭаацәарақәа, уажә иаҳҳәап, Елыр ныха сахьыҟаз еиҭеиҳәон уаҟа аҳаԥшьақәа шаарго, аҳаԥшьа шыҵархо, иныҳәаныԥхьан ишыҟарҵо, уаагьы иазгәаҭатәуп ишеиԥшым иара апроцесс аҳаԥшьа аҵхреи аркреи еиԥшӡам. Вот были ли какие-то схожие у абхазов и хеттов вот выборы жертвенного животного какие-то определённые? Да, спасибо за вопрос. Конечно, очень много сходств было, очень много свойств, общие коннотации по выбору вообще жертвенного животного. Очень много было. Я уже сказал, что есть критерии для выбора животного. Ну, во-первых, животное должно быть, жертва должна быть без изъянов, без всякого чёрных, без пятен, она должна быть строго белого цвета. Вот. Те же требования, кстати, были согласно хеттским текстам, вот, и в хеттской бытовой культуре. Вот, эти сходства прослеживаются. Во-первых, годовалость, да? Мы сказали, что жертва должна быть годовалой. Собственно, в Малой Азии тоже у хеттов она должна была быть годовалой. Более того, обряд воскурения, я уже сказал, это обряд очищения, да, обряд омовения. То есть очень интересным образом они сходятся. И абхазский обряд омовения жертвенного животного, и вот хеттский обряд омовения жертвенного животного. Вы обратите внимание, присутствие вообще, кстати, элементов. Это огонь, вода, важные элементы природы. Кстати, они культивируются и в хеттской культуре, собственно, и в абхазской культуре они культивируются. Это ведь не совпадение. Это может быть, я не доказываю, но говорит о каком-то общем былом источнике этого обычая. Вот. Общих сходств очень-очень много. В том числе и молитвенные тексты совпадают, и сам процесс моления. Даже обратите внимание, мы в своих исследованиях обратили внимание на ритуальное меню, очень совпадает. Вот, обрядовая топография совпадает поразительным образом. То есть всё это представляет очень большой интерес. Вот. Ну, нужно углубляться, нужно дальше изучать, чтобы выявлять вот такого рода параллели, а их очень много. Спасибо за вопрос. Вы говорили про культуру вина. Могут ли данные эпоса свидетельствовать о местном происхождении культуры вина? И вообще, насколько тема виноделия освещена? Спасибо за вопрос. Конечно, очень интересная тема и очень глубокая тема. Нартский эпос — это уникальный памятник вообще народов Кавказа, не только абхазов, потому что, вы знаете, он присутствует у многих народов, наших родственных народов Северного Кавказа. Тема нартского эпоса вообще хорошо, очень хорошо отмечена в нартском эпосе, особенно в абхазской версии. Вообще считается, что нарты — первооткрыватели многих явлений, явлений природы, и многих культур они освоили, очень много культур. Ведь в эпосе говорится, что виноградники нартов были очень просторные, там даже идёт речь о боге Наре. Бог Нар — это бог виноградарства и виноделия. Кстати, я вот хотел ещё сказать, что абхазы, я записал один обряд, когда поклонялись, почитали бога Нара. Они совершали в честь бога Нара жертвоприношение в 5 лет один раз, ну, дабы получить хороший урожай, вот, чтобы вино, которое залито в кувшины, было по благим случаям, собственно, применено. Вот это тоже интересно. Но, кстати, там есть две версии, культивируются в эпосе, когда Сосрыква и Цвица, благодаря грозе и молнии, сумели, так сказать, получить источник или семена винограда из недоступного, как это называется, пристанища великанов. Вот, огонь, гроза и молния помогло им войти вот в это пристанище и, так сказать, получить семена винограда. Таким образом, они стали, в общем, размножать виноград. Но есть другая версия, кстати, более поздняя, фольклорная, связанная с абхазским Прометеем Абраскил, когда Абраскил постоянно борется с виноградными лозами, они висают в мире Абраскила, и он их срезает. Вот. Но это очень немножко поздний вариант. Вообще-то, да, тема в нартском эпосе виноделия очень хорошо освещена. Другое дело, что оно не было предметом отдельного исследования, потому что всё-таки тема виноделия в эпосе нужно вынести в плоскость самостоятельного, в плоскость отдельного исследования. Я думаю, там материалов очень, очень и много. Конечно, это будет интересно. И эпос может свидетельствовать, что виноделие, всё-таки культура виноделия сформировалась здесь, в Абхазии, в Причерноморье. Абхазия является очагом освоения культуры виноградарства и виноделия. Разумеется, не только фольклор, но и в целом лингвистические данные, археологические данные, вот весь контент, вот вся эта информация, вся эта материальная культура очень богата, она свидетельствует, что действительно Абхазия является одним из очагов освоения культуры виноградарства и виноделия. Да, спасибо за вопрос.